Tiripon ang lampas 20 para oma sa Albay para sa duwang aldaw na community training dapit sa bamboo propagation for biodiversity protection and sustainable livelihood. Napig kondusir ka sa ugma sa Legazpi City. Sentro kan pagtiripon na maihiras sa partisipantes ang importansya kan bamboo propagation asin ang proseso kaini. Para sa 73 anyos na paraumang si Pascual de Guzman kan Santo Domingo, Albay, dakulang bagay nanggad ang mga naguno niyang kaaraman sa aktibidad. Apwera sa pakinabang kan mga butong sa kapalibutan, magayon man ining pagkakitaan. Dakulaaw na tabang arom sa ko, dahil kong inadalan. Pag ko niya na may palay check, nagsali ako. So, kaito, dahil ko naukdan ngunya, naukdan ko na. Lalo na digdingon niya sa seminar na ni Kambuto. Sigun kay Lindy Grace Ala kan Goodgrass Farm sarong accredited agricultural school kan TESDA sa Legazpi City, pigbusol niya ang aktibidad sa kamawota na maiangat ang kaaraman kan mga parauma sa probinsya, na maangat man sa estado kan buhay kan mga partisipantes. This is a long-term project and at the end of the day, pwedeng pati livelihood is maitatauta sa tatuyang participants. Palista, may nag-upvote, may nag-inquire, and duman kami nag-screen, and then, so iba naman, so talagang mga advocates naman na sinda kang inot pa man. Nakatabang man kan Goodgrass Farm sa pagtiripon ang TESDA Albay. After kang trainers training na pigataon hinda sa muya, kami naman ang ma-replicate kaning the same program, i-replicate ang kang TESDA sa community. So last year, after kang trainers training, nakapag-immerse na kami sa community and nakapagtanong na rin kami sa Ligao, sa Piuduran, and Maanito. Mientras tanto, apwera sa bamboo propagation, maniba-iba pang kaaraman sa sektor nin agrikultura ang piga-opreser kan Goodgrass Farm, arog kan seed sowing and rice morphology, asin kadakol pang iba. Para sa mga baretang tatak Bicol, Antoinette Banta, Bicol University intern.